بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког, кханалерчу къематдийнахь диканаш угӀуш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдарх терра, кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь долуш долу доӀа доьшур ду хӀокху жайни тӀера. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна Ӏамийна долу. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني аьлла, кхин риваят деана цунна. ХӀара пхи дош пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, بين السجدتين, шина саждат юкъахь олуш хилла ду. Сужуде вахана хьалтӀе, хьо шолгӀа сужуде вахале, иза ваккхийчул хан юй, اللهم اغفر لي олуш йолу вай. Доцца олу иза. Иза ду хӀара: اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني аьлла. И дешнаш шен маьӀна доккху вай хӀинца яхь цуьнан. Чулацам болуш доӀа ду, доцца далахь. اللهم اغفر لي бохург вай, я АллахӀ, суна гечде бохург ду. Къинош хьулдай, къиношна гечде ахь сан. وارحمني, къинхетам бе бохург ду. واهدني, нийсонна тӀе нисве. وعافني, массо а зенах, зуламах ларве. وارزقني, шортта хьанал долуш рицкъ ло аьлла. И дешнаш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийна вайна. واجبرني аьлча, الجبر цхьа йохийна йолуш йолу хӀума тояр ду. Муьлхха цхьа галдаьлла долуш долу хӀума нисдар ду-кх иза, цуьнан шархьехь доьшур ду иза. وارفعني аьлча, даржехь айбар ду дуьненахь, эхартахь. اللهم اغفر لي аьлча, хӀокхахь АллахӀ Деле гечдар дехар, массо а къинош хьулдина нахах, царна гечдай, уьш дӀадаха бохург ду. وارحمني бохург АллахӀера, субхьанаху ва таӀала, Дала делла долуш долу ниӀмат, уьш даимана латтош, и хьайн къинхетам царна иза диканехь, ниӀматехь со совваккха бохург ду. ХӀокхахь اللهم اغفر لي, магъфира, Деле гечдар хьалхадаьккхина, وارحمني, цунна тӀехь хьайн къинхетам баьккха. И хӀунда ду аьлча, боху хӀокху жайна яздинчо, Деле гечдар дехарехь, боху цо, хьо массо а хьуна ца дезаш хӀуманах хьуна тешам боьхуш ву хьо, боху. Ай, АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, мархӀуб бохуш долуш долу, кхерам болуш долу хӀума ду, цуьнах хьайна тешам ло боху ахь. Амма ар-рахьма, къинхетам ахь бехарехь, боху хӀокхо, يفوز العبد بكل مرغوب. МаргӀуб хьуна дезаш долу хӀума ду, хьайна дезаш долу хӀумане хьо кхачаве боху ахь. وعافني аьлча, أي سلمني من جميع الآفات. Массо а сингаттамашах, баланашах ларве ахь со, цамгаршах, питанашах, тӀаккха массо а со цхьа балане лоцур волуш долу зерах, массо а хӀуманах дуьненахь а, эхартахь а, сайн динехь а ларве ахь со, боху цо. وارزقني аьлча, أعطني ما ينفعني عطاء واسعا. Шена пайда хир болуш долу шортта хьанал рицкъ ло ахь сена, боху. بما يغنيني عن سواك. Ай, со цхьа кхечуьнга хьашт хир воцуш, хьоьга бен. من الرزق الحلال, хьанал дерг ду кхузахь вай доьхуш дерг. أستعين به, иза рицкъанца аса гӀо лохуш, тен, على القيام بالتكاليف المطلوبة, сайна оьшуш долуш долу хӀума. Нахана сагӀа далар хуьлийла иза, сайн чохь доьзаллан ас дех дохкар хуьлийла иза. Иштта Дала тӀедиллина долуш долу закат кхочушдар хуьлийла иза, и хӀумаш соьга кхочушдайтар долчу кепара рицкъ ло бохург ду иза. И рицкъ хилла ца Ӏа кхузахь. Ийманний, Ӏилман рицкъ бохург ду хӀокху юкъа догӀуш дерг. Ай, дуьненан рицкъ хьан дегӀан дезарг ду, амма хьан син, хьан дегнашна дезаш долуш долу рицкъ, Делаца долуш долу ийманний, цуьнца болуш болу тешаммий, иштта пайденна долуш долу Ӏилма ду. وهذا الأخير, боху вай, тӀаьхьа аьлларг, иза рицкъах, Дала луш долу рицкъах уггар гӀолехнарг ду хьуна, боху цо. ХӀунда аьлча цуьнан болуш болу пайда хьуна дуьненахь а, эхартахь а хуьлуш болуш болу пайда бу иза. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ницкъ доьхучу хенахь олуш: وارزقني علما تنفعني به, олуш хилла. Я АллахӀ, ас пайда, иза Ӏилманца ас пайда бийр болуш болу Ӏилма ло ахьа шена, олий. واهدني аьлча, хӀидаят вай дуккха дийцина, делахь а наггахь юха-юха дийца дезаш хуьлу вай иза, хӀидаят нийсо ю. И нийсо шина кепара ю, элира вай. Нийсо пайхамарегаранаг, масалан, пайхамар вуьйцучу хенахь АллахӀ Дала: إنك لتهدي إلى صراط مستقيم, аьлла. Ахьа баккъала нийса новкъа тӀе нисво-кх, аьлла. ХӀидаят бохуш долу дош далийна цигахь. Пайхамарца нийса новкъа тӀе нисвар, и нийса некъ хьуна бовзийтар, хьоьга и дӀаалар ду. Амма АллахӀ Делера йолуш йолу нийсо, иза нийсонна тӀехь, пайхамарца хьуна йовзийтина йолу нийсонна тӀехь аьтто бар ду, хьо цу тӀехь сацавар ду. Цундела хӀидаятут-тавфикъ ю иза, хьан аьтто бар. ШолгӀаниг хӀидаятул-иршад ю, иза хьоьга дӀаалар. И дӀаалар пайхамарегахь ду, амма хьо цу тӀехь нисвина дӀавахийтар АллахӀехь ду, и нийсо хьан даг чу йиллар АллахӀехь ду, субхьанаху ва таӀала. وما رميت إذ رميت, аьлла, ولكن الله رمى, аьлла. Писок кхоьссина, и керста наха бӀаьрзе бина, иза гӀазотехь, иза бусалба нахана АллахӀ Дала толам белла йолуш йолу хан ю иза. И гӀум ахь кхуссучу хенахь ахь ца кхоьссинерий, боху. Пайхамар ма вай хьан эцна кхоьссинарг. Делахь Дала ахь ца кхоьссинерий, боху. И кхоьссинчу хенахь ахь ца кхоьссинерий, боху. И бохург ду, и хьан эцна и дӀакхоссар пайхамарегахь хилла, амма и дӀакхоьссинчул тӀаьхьа цо йина йолуш йолу асар, цо йитина йолуш йолу лар АллахӀехь ю, субхьанаху ва таӀала. Уьш бӀаьрзе бинарг и бахьана долуш АллахӀ Дела ву, и хьан эцна дӀакхоьссинарг пайхамар ву. وما رميت, ахь ца кхоьссира, إذ رميت, ахь кхоьссинчу хенахь бохуш хилча, дуьхь-дуьхьал догӀуш хуьлу иза, делахь а вай инфикакул-джихӀа олуш цхьа хӀума ду, тафсир Ӏилмангахь. Делан агӀо, пайхамар агӀо къаст ма йинна, билгал долу вайн нийса маьӀна. ХӀара Делера ду хьуна, хӀидаят хуьлийла иза, я рамйа хуьлийла иза кхоссар, хӀара пайхамарегара ду хьуна аьлла вай билгал деккхачхьана, тӀаккха маьӀна нисло вай цуьнан. والله تعالى أعلم, хууш верг АллахӀ ву. أي أرشدني ووفقني للحق الذي, ай, хьо дуьненахь а, эхартахь а хьо ирсе вийр волуш волу нийсонна тӀе, бакъонна тӀе нисве ахь со, цу тӀехь аьтто бе ахь сан, бохург ду иза. واجبرني аьлча, аль-джабр АллахӀ Делан цӀерашах ю, аль-Джаббар аьлла. Аль-Джаббар, Делан цӀе аль-Джаббар аьлча, иза сифатул-мадхь ду. Ай, АллахӀ Дала хьосташ олу вай иза. АллахӀ Делан хаза цӀерашах цӀе ю иза. ХӀунда аьлча цхьа доьхна долуш долу хӀума тодар маьӀна ду цуьнан. Амма ал хьалха доцуш Джаббар элира вай адаман, адаман Джаббар аьллехь, иза вон сифат ду. Ай, нахана ницкъ беш волуш волу стаг ву иза. Нахана юкъахь вониг даржош стаг ву иза. Деспот олу цунах оьрсийн маттара аьлча, иза деспотизм ю-кх, джабарут бохург оьрсийн маттара. И Джаббар адаман аьлча вон сифат ду иза, АллахӀ Деле даьккхича хаза сифат ду иза. Ай, иза наха деш долуш долу зулам сацош верг ву АллахӀ Дела. Иза меттехь Аль-Джаббар цӀе ю цуьнан. ХӀокху меттехь واجبرني аьлча, ай, джабират олу гипсах. Цхьа хӀума кагъелла ахь, кагъеллаш йолу пхьарс нисбеш, ког кагбеллехь, цу тӀе юьллуш йолу гипсах Ӏарбоша джабират олу, джабират. Цу тӀера ду хӀара дош. И кагйина йолуш йолу даьӀахк нисъяр ма дай иза. Цу кеппара хьайн галдаьлла долуш долу хӀума нисдай, тодай де бохург ду иза, хӀокху واجبرني аьлча. Цхьа дош ду иза, делахь шорта маьӀна долуш дош ду иза. Сан хьашт кхочушде ахьа, وأن يرد عليه ما ذهب من خير, соьгара дӀадаьлла дика юханехьа хьадалде ахьа, ويصلح ما نقص منه, эшам берг кхочушде ахьа, бохуш дуккха маьӀнаш шу долу цуьнан, واجبرني бохуш долуш долу дашана. وارفعني аьлча, ар-рафӀу дуьненахь а, эхартахь а айбар ду. Дуьненахь нахана юкъахь йолуш йолу меттиг, нахана дукха везаш волуш, нахана юкъахь меттиг дика йолуш, наха къобалвина волуш, Ӏилмангахь, лерамехь айба ахь со, амма эхартахь лакхахьа йолуш йолу ялсаманехь лакхара даржа даларца айба ахь со аьлла, маьӀна долу цуьнан. Ай дуьненахь а, эхартахь а вай юха и доӀа дешча: «اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني». «اللهم اغفر لي», я АллахӀ, суна гечде ахьа, «وارحمني», я АллахӀ, суна къинхетам бе ахьа, «واهدني», я АллахӀ, со нийсонан тӀе нисве ахьа, «وعافني», я АллахӀ, со массо а зенах, зуламах ларве ахьа, «وارزقني», хьанал долуш рицкъ ло ахьа, «واجبرني», сан галдаьлла долу хӀума нисдай, тодай хӀума де ахьа, «وارفعني», дуьненахь а, эхартахь а даржехь айба ахьа со аьлла, маьӀна долуш доӀа ду хӀара. Вайн шолгӀа доӀа доладахь, вай иза деша кхуьур дац.